thang thang achik luni phai ngora trok si arni long nit epia chelsea asai hem along singhason epia chelsea youth wing amai hu elvin keep la pen claim rapet arisang ho atum pen pherangki amai ki pha alam the aputhak le arjupon sinang Inglong po mate singhason epia chelsea youth wing amai hu elvin keep patil pipon si pherangki amai kang ning Lasikar Bianglong East West 26 Nong Constituency la pen di mahasaw along ta Article 244A Hempre kang team ki palong serap chiaphan aron ateng pen epia chelsea armu checheng mate mas rally ki pado pon bom ahut Assam Police la pen CRPF atum jakong chehar jaksi ing tangrak pen khamki dun thiplo la pen epia chelsea leaders atuma phan nep innang pondet lo Lapen thang thang achikloni phain kra chok arni RSS lapen bongo sina atum epia chelsea amai phu IAS retired JI kathar aphan apran karmutji pusika chesik aputhak sodak pen pin rem pon lo pusi pherangki amai along pang dak pon lo Athiki kaiki amat inglong ahwar ki do tribal akhi atum aphan Assam Gov State atum nangki langrem lok kaiki amat BD langno BD kang lempen lok ki claim si police army military force aja kong pen si nangber war i thip thip det si paching thur un idet khangjang lo epia chelsea rachari asong atum ahokpet akimangki India dechari aron along ketok article 244A aron ateng pen karbianglong lapen dima hasaw aparman hempe kang themate autonomous state rabjin pen nangki piserak nangchi pu aphan si ahokpet chesong nang koklo manja penang kiloberta kiran hansi news tech report pay news to pini nilitum ladak singhason constituency APHLC atum labangso hirangki amai ke phanangkok alam thegela helo patumi nilitum APHLC asong pen khulunia constituency along mai ke padoji pura labangso mai long Assam Police atum mai pedolong le punili tumaphan hukum nang pilo nilitum ta mai pedolong le pulo labangso puthak nilitum ta kroilo mai ke nilitum do de lo tiwoi phesitame labangso mai dodelo po nilitum pinangan atum kachini ne dogok penajok halabangso adimaklong phan kepali damji phan dam lo barlo lapen lilo amasi mai avedelo lasi nitum kaching hon koloni a constituency long candidate barim lo lapen alangli president lo alangli hem an nilitum kepali ji phan inut bahini tum chisik lo lapusona por hot nilitum central committee mate nilitum kaching hon epia chelsea amai phu akehai sar jai kathar rong akehai samete dhuniram timung ahem hopu konda berong ansita mela alang litum la kreta gari pen plungun thorlo lasi la bangso gari ke lake a number plate ta a number ta ave la pen la bangso agari arlo ke do mate kachi thabatum ke lake police ta kali athe police kali podima bangke lage alang litum police a uniform pen kali lasi litum langdam pulo tangte alang litum tuare bank itum president aphan kanghong pen alang litum lapuson ge claim pulo tangte tuare bank pen si alang litum saraphan kisan thora kunane ge pondachi ke pathi dam logi lapuson si alang litum kachisi lapuson si nilitum mathadap lasinang litum kadok wita theglong tahai po patumia bangke rada tum haladak kido tum lapuson moisa theglong penajok aning thipiglo aposi lalang litum phanlang pemelo alang litum ke lake bongali arje saise pusi ka dog bita pang theglong lo lasi alang litum ta news atum ke dukok penajok alang litum ta chipherelo amasi nangkar lo sitani litum ka dog bisita me alang litum phan ki phalang no kam ta claim kle te wo phi sita isining duk mate mang number plate backlog amat backlog kang fit nona bangke labangso agaria number sitame nilitum long lo laki UP register lo 14 busipu apena number bangke nililing avedelo sitame mo nang piklang po lasi labangso agari phanilitum case ke pipo lasi ahem pu ta search lo sitame lake ahem po we polo tangte lake kanghu agari lo ba government atum si ko pine ke claim lo lake akai nu ke claim ji phan lok si alang litum ke lagi special ke claim lo lasi jongsi ahok pet alang litum jongsi police amunit poson tangte lake atumi alang tum ke la sona por ho ke alang tum bindeng alang tum police addressing thang te bin ke lake longli lapen alang litum police atum ta lake amithang number plate avisat ke lake longli aposi nilitum kachini dama bangke lake jai kathar phan alang litum karlen binong posi nilitum chini dam lasi atumi asanson nilitum theglong lo lapso teng polo tangte lake karbiang long ke phere mi milang di phere mi milang lake deke damtang BJP atum lake rally kipado di
peace and development a religi pe do lahai alang litum ki claim ang theke non ni litum ke thek longa bangke lage atumi ateng pulu tang te lage phere mi melang lage itong karbiang longa bangke lage to teli ningkang sama belang peace avelang ante non ni litum ki pudang kang tunga bangke lahelo tuliram rong hang ake hai alang like karbiang long ningkang samban thek lu tua joine pen se alang li phange thek thepin sita me di Charlie le pin sita me alang li phange doctorate a degree ki pilo di tangte atumi pen nili tumke thek dam long ateng pulo tangte cheng pilo lasi dambom si chelang no daga son lo masi sartomang pulo labangso gari litum phanang karplung no na son pina aposi ilitum labangso gari pipe parnang pura alang litum pisang lo labangso gari kipasang sartoma gari kipasang penamat labangso akrieta agari bang men saratum aprang padamun edet yadim an alang litum labangso agari pisang dum tipo ama tong sikot pen alang litum men sun proof si thang RUJ pin pen nili tuma president apan ing hap kang pudun kisan thorji apan chalang litum ka chisiglo tiwa pisita me alang li long gari kati wardona bang kiprap pik pen ajok tong sikot pen alang li lag bangso gari phibachuri mat alang litum la dak pen bar dilo ama si alang litum ta men gari chilu ramasi sartom phan plung dun lo towar suding plung dun lo lasi plung dun piglo amasi sartom ta ki kar ajur do piglo amasi alang litung bang bom pena jok hola nilitum APHLC phuluni constituency long police atum hadak do ulo police atum do prong lo ke ongso gali ante labangso gari number plate ka a number ka ve pina gari si sartom phan plung dun thorlo halake police amuni tagali address ta vele police ang no chihodai ko ka phitame sarbang pulo la ke ni tuma phalang gi plung dun lo nang litum la tuma phan ne non pule police atum piposi la tum phan lang prong lo di laposi tum matha me asam police atum ta ba asam government atum sitame nilitum la APHLC a president aphan ba alang li ki ahok alam rada phan ki than inglong so tum jok nang jipu labang so ki than apot ningki so alang li phan pivir da de polo tang te labang so kar bia khai tum ami thanga ja kong chilong lok ji pula bang so ka matha dam a choi nei pensi la alang li tum la kathar jai kathar sara phan alang tum pithi nangi pusi a secret agent alang li tum ki claim secret killer pusi alang li tum ki claim pusi ni li tum ki kamatha dam di alang li tum phan government tum si lake ki claim ke pithi joya phan alang li tum ka chisik pusi ni li tum atumi ka ni li tum matha dam lo la posi ni li tum plung thor lo la pen hal bang so ki kat hut a phi pen nangi kat hut la bang so gari bang akaprek agari aphan a phi pen pitong railo phoini aprang pachi dam thusi a phi pachi banglo la ta pitong railo ama thol bang so por hot ke a number plate pharle phit lo ke matidi ama la so ki pitong ke lake itum ke lake ningkang sama bilang lake ha aprang ko son ma ke do athi non ke jo megrengler anar lo pesi towar pialong si itum methang e hema munit si ladaki thi nangi aporan pute lake ningkang sama bilang phere me milang aposi nili tum ki pudamia bangke tuliram rong hanga ke ha ya phan ke doctorate degree ki pi ke lake chok chilang lake alang li phan ke lake nili ki puji po bangke la so doctorate ki chen thu de nangi di gali putai di jong se ho pe ningkang sam dolo pute la poson ho moi sa vede nangi la posi doctorate ke lake dismiss nangi di ma polo di dismiss नहीं लगे कालीलांग चौक चिलांग तुलिराम रोहांग फान तेरे की पिके असिनी ले पुई पु बांगेला हेलो अतुमी दर्सिंग रोहांग निंगारोंग ओलो ताहाई मेने दी APHLC मीटिंग प्रीफोन लो पुका निंगारोंग ओ ताहाई मेने अतुमी APHLC तुम चिसोंग लगे आकाप्रेक बंगो सेना लगे चिसोंग कली लगे कारबिया खाई तुम सी के चिसोंग तांगते अलांग लिके नॉन BJP le alang li akar jon alang li ke pati gonji gali mornisi alang li ta regional along yong si wang polo tang te ba ka preka party long chelar pate alang li ta khai phan klemun edaji kali budhai di alang li ta me khai phan chi song edaji laposi alang li atumi nili tum APHL se meeting nang prefecture lo po alang li ta chau nang nei mo alang li MLA ta long ver vedaji ke alang li sita me asi non alang li ke meeting nang ge prikela ke alang li mithang khai phan si alang li ke hutura kam chiklem lo amethang kai pansi alang li ke chipasung lo di alang li methang kai pansi alang li ke hutura kam kiklem lo laposi nili tungi puji po bangke dorsing rong hanga ke hai sitame nang li pithe jat klem sitame nang li methang dead long ri khai ke jok dia phan ke nang li chiklem pe me nai di nang li ta chiklem pa meaning le political ke pathe pomar nang li khai chilang le dat po bangke chok chi laposi nili tung condemn